Mér hefur lengi dreymt um að halda mót fyrir hérna, eldra liðið. Ég tilheyri náttúrulega sjálfur þeim hópi og þegar fólk er, ég fann það náttúrulega alveg sjálfur, þegar maður er kominn svona yfir 35, farinn að nálgast 30, þá keppir maður ekki svo glatt við 22-23 ára liðið, sko. En samt er fullt af flottu fólki í þessum hópi. Crossfittarar sem eru crossfittarar af líf og sál og kunnir þetta allt saman og hérna, mér hefur svona lengi þótt vanta vettvang fyrir þetta lið til að keppa á jafnréttisgrundvelli, ekki alltaf að vera að keppa við þessa albestu, sko. Þannig að ég ákvað bara láta dreymi rætast, drífi ég að halda svona mót og er með flottan stað fyrir hann líka, eins og við sjáum hérna fyrir aftur mig. Fangelsisgarði sporthússins með grasbrekku og öllum leipum dýrunum ekki út úr búrinu. Ég held að þetta verði bara helviti gott og grjóthart og vona sem flestir taki þátt. Mótið verður náttúrulega fyrst og fremst í gamans. Ég veit alveg, sko, það er mikill munur á að vera 35 ára eða 50 plus, sko, þannig að ég mun reyna að taka tillit til alls þessa í programmingu. Ég hef sjálfur náttúrulega stundað þetta í 5 ár og minn sker á meiðslum og allt það. Ég veit alveg hvernig á ekki að ganga frá fólki. Það er alls ekki tilgangur með þessu móti að berja fólk honum í jörðina með einhverju fáránlegu álagi. Þvert á móti, takk Kristjáttir mín, þvert á móti að hérna, hafa þetta gaman. Móti verður 2 daga, miðvikudagskvöld og fimmtudagskvöld, 27. júní. Og ég hafði hugsað mér að þannig að fyrri dagurinn þá verði allir með og þar verða þyngdir frekar léttar, votin verða teknilega einföld. Allir geta verið með, enginn þarf að hafa neinar áhyggjur. Svo eftir svona 3-4 greinar þá, ég veit ekki alveg hvað þetta verið margt að verið á aðeins eftir að fínbúsa það, þá skerum við niður, kútum niður í kannski topp 10 og fimmtudagur mun snúast meira en það sem þetta greina á milli þessara topp 10, því að í aðra röndina verður þetta svona skemmtilegt mót sem er gaman fyrir alla að vera með í. Svo þegar fyrir að líða á það þá snýst þetta meira en það að finna þann besta og þá kannski verður þetta svona aðeins þyngra og aðeins teknilegra, sérstaklega náttúrulega í 35 ára flokknum þar sem er fullt af liði sem að er að keppa á Evrópuleikum og jafnvel heimsleikum, sko. Svo svona eftir því sem þetta fyrir ofar þá mildum við þetta. Skráning fyrir gang á föstudaginn klukkan 12. Farið inn á slóðina crossfitleikar.is og þar býður eftir ykkur skráningaform þar sem þið fyllið út í og sendið inn. Þátttökugjald verið 3600 kall á mann og mótum við standa frá klukkan 17 og eitthvað fram til kvöldi, líklega til svona 10-11 hvort kvöld. Þannig að crossfitleikar.is, þar skráið ykkur klukkan 12 á föstudaginn. Það verið takmarkaði fjöldi í hvert flokk. En ég held ég geti lofað því að fyrstu 24 sem skrá sig í hvert flokk komast inn. Hinir fara á biðlista. Mér finnst þetta aldrei mikilvægt líka í þessu sambandi. Þetta fólk, 35 og upp úr, þetta er oft fólki sem að stendur á hliðalínunni og klappar fyrir keppendunum, þessum afreksfólkinu, hvetur áfram, kaupi bólina, kaupi peysurnar, tekur þátt í öllum þessum fjáröflunum, styður við bakið á unga liðinu. Þetta fólk á skilið að því að þessi er yngri, þetta fólk sem að hérna, keppir í liðunum og í einstaklingskeppnunum að því, að fá stuðning frá ykkur núna. Nú vil ég að hlutverkin snúist við. 35 plus liðið, búið að gefa allt til þess að hvetja ykkur áfram og það á skilið að vera í sviðsljósinu einu sinni. Og þess vegna vil ég, og líka vegna þess að það verður hellingsþörf fyrir það hérna, aðstofafólk í þessu, það verður svolítið stór framkvæmd. Þess að hvetja alla sem eru á aldrinu 20-30 ára að bjóða sig fram sem sjálfboðaliða. Getur verið dómarar, það getur líka verið bara að róta eða fara með skráningablöð eða eitthvað. Ég fikk alla hjálp sem ég get fengið. Og þið sem eru 35 plus, mætið á þetta mót, gerum það flott því það eigur líkunar á því að þetta verði aftur og aftur og aftur og aftur. Það er það sem við viljum öll, ekki satt. Thank you.
En býttu, helst oddinn, hver oddinn? Viltu vita oddinn er? Já. Þetta crossfit keppni, sko, það ekkert búið ákveða það hvort að oddinn verða gefin upp. Ég lofa því að þau verða við allra hæfi. En náttúrulega ef þið fylgist vel með RX-fréttum næstu dag, þá kannski aldrei að vita nema að maður leiki ykkur út.